Ingatkan penonton, kalau sementara dalam permainan, jangan berteriak. Nanti mengganggu konsentrasi pemain. Terima kasih. Nanti bola mati, baru boleh berteriak. Terima kasih. Sini, sini. langsung. Game kelima. 0-0.